Lia hirak ne'e hato'o husi Diretór Klínika Hospital Nasionál Guido Valadares, Marcelino Correia, ba jornalista sira iha Hospital Nasionál segunda ne'e. Nia dehan mate-isin agora sei rai hela iha mortuáriu, parte forensik sei halo autópsia, hodi hatene kauza husi mate ne'e, tanba ho violénsia ka mate tanba abórsiu inkomplikadu. Diagnoza husi parte obstetri nian ne'e, nia ho incomplete abortion, abortus incomplete. Depois mak ho mós tanba mós violénsia doméstika. Ne'e mak ho iha ne'ebá, sira halo atendimentu, mas tanba nia ho shock ne'ebé akontese, depois mai nia mate iha maternidade, depois sira transfer mai mortuáriu. Ne'ebé orsida mortuáriu mak sei halo autópsia, agora temos kauza husi nia mate ne'e, tanba violénsia ka tanba nia abortion incomplete. Abortion incomplete. Tapi nia tama mai ho atendimentu ne'e ho diagnoza ne'e. Nia incomplete abortion, mós violénsia. Ne'e mak akontese ne'ebá, maibé orsida rezultadu husi autópsia sira dehan nia mate tanba saida. Natalina Lopes, STL News.